Mag-play. Misha. Ayaw niya matulog eh. O, sige. Kagatin mo yung paa ni ate. O, ayaw mo anihin. Wow, Misha tat. Yan, Misha tat. Ayaw, ate. Smile. Hi ka, hi, daddy. Hi. Oh, wag ka humarang. Thank you. Tingnan mo si Misha, dali. Punta ka dun. Play kayo. Mag-play kayo dun, dali. Play na. Up. No. Wag mo umpugin yung kapatid mo. Up. Yeah. No. Misha. Ay. Misha ayaw niyo matulog ha? Sige. Sige.